Despues di e horcan na september 2017 den region tin hopi renobacion ta tumando luga. Hopi hotelnan den Caribe a cera pa renoba y pronto esakinan lo bira competencia pa Aruba. Como cu hotelnan nobo cu ta habri lo tin un prijs abou y lo tin hopi mercadeo pa trece nan clientenan bek. Esey kiermen cu Aruba mester sigura cu nos tin un bon producto pa ofrece, sea door di tin oportunidad pa renoba of agrega mas camber. Sin embargo, esaki no ta bin sin su obstaculonan. Presidente di AHATA, Tisa LaSorte, ta elabora. Un problema cu ami ta haya cu nos tin na Aruba ta cu no tin un lista publica di cuanto camber ta biniendo y cual cambernan precies. Tin yen di lista rond, awe wordo un publica uno, ayer un otro, ami tin un lista, otro hende tin otro lista. For some reason nos no tin un lista cu ta e lista definitief di cuanto camber di hotel y camber di condominium ta bin. Pa mi esey caba ta un problema, pasobra con un pais por plania pa educacion di bo hendenan, pa bo tin e trabounan, pa bo tin e workforce, e empleadonan cu bo mester pa duna e servicio, por ehempel e infrastructura cu bo mester pa bo por tin e servicio cu bo mester duna cu tanto camber riba nos isla. Esey ta uno. E di dos cos ta cu ya, manera mi a menciona, si bo tin mas camber bo mester mas empleado. Y ya e hotelnan tin dificultad di haya cierto empleado. Housekeeping ta masha dificil pa haya na Aruba. Restaurant manager, tur dia bo ta mira un advertencia den corant pa un restaurant manager, un caminda bo por haya. Dus diferente trabou por cu tin mas cu eseinan cu tin dificultad pa haya. Dus si bo tin mas hotel, mas camber, mas restaurant, mas minsa kico cu ta bin hunto cu esey, unda bo ta pa haya hendenan? Mi ta supone nos mester importa nan djafó. Dus e tin. E no ta fácil pa djis bisa nos ta bai haña mas kamber i esei ta kresementu. Nos mester por konektá, nos mester tin un strategia ku ta mira, na Merka nos ta bisa bird's eye view, right, ku bo ta mira tur kos ku ta pasando, anto traha un plan pa ataká tur di e issuesnan ku ta bin kuné. Enton esei ta loke mi no ta tende ainda ta pasando. Dus kiko nos ta hasiendo pa prepará nos mes pa loke ta biniendo? Aruba Hospitality and Security Foundation a introduci un hunta di directiva nobo cu lo traha cu e meta pa enforsa e seguridad den e sector turistico. Cu e hunta di directiva nobo aki despues di revisa e proyectonan di 2018, e siguiente paso ta pa crea un plan pa aña 2019. E conan cu nos kier reenforsa ta e relationship entre e teamnan di security di e hotelnan y e polis. Ya caba tin comunicacion hopi bon diariamente entre dos, pero nos ke hasi tambe mas edukashon, nos ke nos ke hisa e nivel di komunikashon, pero hisa e nivel tambe di por prevení krimen i no solo solamente purba di solushoná krimen, krimen chikitu i krimen grandi, manera ta bo ta lesa den korant tur dia ku tin nan ta hòrta kos fi beach, nos tin tin kos chikitu i tin kos grandi, pero tur ta peliger pa nos turismo. Dus awor nos ta bai krea nos plan pa bai di la, ya nos tin hopi kos ku a wòrdu hasí kaba, nos tin hopi. E foundation a funda pa tin manera wave runners, quad racers, pa e polisnan por patruya mas, mas presencia tambe ta yuda ku e seguridad. Pero nos ta bai tin mas plan pa educacion tambe bai dilanti pa nos por yuda en berdad reenforsa e parti aki. E foundation ya caba a financia un proyecto di camera cu awo ta bai wordo instala, mi no ta acorda precies ki dia, pero pero e ta den proceso caba. Esey ta un sistema di camera cu tin tambe manera un command center no pa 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 wak e camera pa regula. Y esey ta pa e Palm Beach area mas tanto, e Palm Beach area mas tanto esey lo wordo instala cu e command center na e Beach Police office. Pero awor, manera mi ta bisa den, awor cu nos ta crea nos plan pa 2019, nos ta bay wak con kico mas nos por haci pa expande e tipo di esfuerzo ey. Tin hopi inverti caba y sigur sigur cu tur ta willing di inverti mas. Pero cu un bon plan, no? Dus atrobe, loke ta importante ta cu nos ta plania algo hunto cu en berdad ta beneficia nos tur, anto yora nos ta dedica nos mes na esey.